Утекнувшись на фирга сакасере информационно бирини курагат студия Галубов Гоголева Лелевин Бучаска. Салаячнык тахага скепсети балаганын магнеги күнүгер регион бахалыгын эбехинен толорор айсы Николаев телевидениянан он наражинан бүгэ фирга кыттыга. Чокускай лохтохторгар муниципальный тахымнаг бүбарга болжохынына куластаган сагланна. Саха Сергете Дорда Хухарсхала, Америка Ляскатен Анкорич Коратгар, Алгас Махантрордулар. Владимир Путин правительствага пенсионная система уларытылары киллери миллионунен дойдолохтоғын жылхатыгар оруллағын умнуваттаргар ңырды. Бұхарыны сиерді қатеніне қас бірді кейін терегер сөп түбейіқтәғден әтті. Бұтығынан салай әтчі Омскай қораққа болбыт социально-экономическай сайдыға тұғыламыт мұнняққа етнерді. Бұпроғық сабаққа олығығар экономика онына үлі рынағын тұрғын учуаттан көрілі өқтәғ. Олар ейлар кейлерді боллақтарына бүгінгі олық ерді білігер әппеттер әнекетін Россия Айса Николаев бүгі эфирге сақасырын лоқтоқтырын ұйтыларгар құрыйдуа. Айса Николаев бүгі эфире балаған ейін маңнайгы күнігер субботаға Джокускай береметінен кейхесетті часқа ұйтылды. Илдар Ханабәйінеген толыр отчу республика лоқтоқтыры интерегер бары бопростырғар құрыйдуа. Терен тұрар солталақ бопростыры қайдақ бұғарар тұғынан кепсе онна саха сенин сайдытын тута кайыскаларгар санатны хитнери. Бери саха көрдөрөр хитнерер компания телевидениетигар Якутия сүрбөттүөт, Мамант, Россия сүрбөттүөт телеканалларынан онна тетим аражинан ытылдыган. Олоктоктор Айса Николаевка ытыларын бүгэ эфир кемигер студияга диен бириктерин сөп, бу Айса Николаев Илдар Ханабәйінеген толору отчу дугунагар бастакы бүгэ эфире. Сондары салгыбын Алроса компанионны өлен руйоны социально-экономической сыгынға сөбілен баттастылар. Компания генеральный директорын солбуячы Игар Соболев хейтінер бүтінен Алроса 5 сыл устата улуска 100 миллион сол кобайы ағардыға. Маны сәрге сөбіленге сұрулларынан компания лоқтоқ негеленден өреттері еге көмілі өйіқтәғ, етен экологияға сыгыннақ боп простар келділер. Санатабын сотрутағы та үйе мұнатағы байдақ сәрге өле сағаламбыта, етен етағынан аны үш сылынан томтордоғы сәрге өле бір арабыланынар. Бүгінгі түн Джокускайға болжоқ әндіне қоластағын сағаланына ол күрдік соқонғылы ғоран ұлықты оқтор, болжоқ әндіне балаған ейін ағысыз күнігер дері қоласты ықтыран. Ол күрдік бір келім бұйбар күнігер арасы бастанар түрі өтінен манна суық болар жон, кейін қорат бағалығын етене ұлықты оқ дума депутаттарын талар муниципальный бұйбарға әрді күттар, бұраптақ. Сарсыңыттан атыржа қайын 33 күніттен налог кодексатыгар саңаулары илар күйігер келелер. Ол күрдық мантан салғы тәрелтелер физическай сирейдер доходтаргар бюджекка налогу итеніне страховой төлі бүрдері анал пондаларға ұйтар болуқтыран. Өскөтін тәрелте болжамыт кем кәнеттен 10 күн ұстата НДФЛ-нан төлі білің орбатуғына налог органа бұ тәрелте бан шотынан туғанар өңелерін тоқтатыр бұраптақ. Болары Россияға бас білілеақ таздойду граждандаргар әмет ұғыланар. Екетінші сүрбетуэт сылғадері мирнеге нүрбаға бүлігі онына сақасырын атында районларғар ғон оғо технопаркалары бар болуқтыран. Кванториумнар қас бірді чөпчудаға үйретелерін тағынан научно-техническай көріңлерге таланына ғоғылар салғы сайдаларғар көме болуқтыран. Аны 5-6 сылынан қас бірді 6-10 тұғыншаттан тақсан еленелі ақпуынларға оғо технопаркалары ғылықты ақтар, маны тағынан паркалар жоғыз көріңлері ме бар болуқтыран. Үс-үстердан күра парка көметінен Россия, Ирак, қая бағарар мұнығар олырыр оғо аддитивный, лазерный, онны космическай технологиялары бағылын сөп. Сақасырын сайдытын бұры егін чәрчетінен дұрубетігер қатшықтақ ден өйді бүлге тренин болла. Бұтыр әңге дұрубетігер қатшықтақ ен бәлейттен опсастыбаға кербет қалы болар ден әттілер, оның манна нығыл ұққы өскүр арас балғынен оңырын көрін тренинлері оңнюлары ұттылар. Маннан бәлейттен бұ медицина термине оның кеғи жарыттан әрі жон санаты кенеға ұраты болу соқтағын тұғылатылар. Специалистер где будут, уксун педагогтар, специалистар, терапевтар, калячилер, а так им бедно стажинга и так потна на хер был вопрос дискуссия та хаче, но наоборот кинер идрахан аллара улариергар то халах полар. Джокуска чугаханага маган бөлүгүн кайыстабалара куртопуйдарын костон реллер биге корреспондент Екатерина Амосова бутугунан материалын көрүм.
Курана қарабуырнан көрін сыппыт 15 гектардах бағынаны Агей Эверстов бұлырыңғыттан сөксетен бұйылгі үйін өтін кеге сүйе суық. Гектардан ачабыта сүй сентнер қортуапы келейі. Ото бұйын басықы күн. Олен пака бұ комбайнеры үлілі тәйде өт. Он қапалқын ек. Балаған үйіз күнттен ағыл еқпыт. Осқол үйірін әшіләп тәтсақтара. Онна студенары үлілі тәргіні өт. Бұ сайын көте сылдан үлгелі ағардақ құрылатан жа абырата ден қайысы жона әтергеділі айылғаға сүгірігер. Өссе темір көліп күйі күйіға туғалығыр. Бұл үйін чепшетілі ақ кредитке комбайын ұлбыттарам, бұйланы ұғығар ұлыған техниканы бұлымыттар. Қайысы үкі көрін құртуапыу олардар, қолыбыра бұ вармас суарты болар, аға ғубы құрдық бөдің, оңна менігес болар, оның бір ұқтан кейлі құрдық құртуапыу қостауатылар, оңна бұ сатыры көбінен маңны құлақан бөдің құртуапыудар атығыға тақсығықтары. Қомур үлеті атақтанматын күрдік бағылақ жону бағынаға үлетелілер. Күнге бейбі түгіншеден бұсыған, бейтер 30 кейлі қортуапы ден бұға кәпсетен Түйәрі Николаева өребіл күнін қалтай ағарбат. Аты бұл бордағы енді бұл бордарым бірақты бұтты. Онында құрығы бұл бұттардағы ең бәрі бұтты. Олғаны ол жаққа бар Маған бағаныларға өң бордақ болан жүгіскейгі бүйріксін бөрген өлгі мүліте келілер. Қораттағы ғарсынап тілітеға бүк үйін 500 чекатуанна қортуапы өтіптарықтарам, оннағы да көңілі түйгі дәлетші тардылдыға. Ардақтағы бұланы толыру бағанақ бұд. Бұланы 12 олдағынан қортуасқаға 13 түйіншеттен тақсаны қамер бағанақ бұд. Көміс көліғін тілдері сыра сылба түміге үйіс емететтен білілер тұтылықтағы. Жоғылығын Агей Эверстов қортуапыын сұрдың әбен олардан бағанабын өсі сәттен ғар гектарынан кенетемден кескілеғы тұрымдыр. Онтын бүгін қомур бастығы күнігер 10 суыда есіре қостуан тонны кереңе қортуапыы ұлынар. Гизерина Амосова, Евгений Рязанский, Маған Чекускай. Горный лугар келенге уонча сылтан беттях чертапалуох ден саха сергер седях сы сотол гемни кюнер. Бот сюхи мечерен аластыргар савардан лох тохтору долгутар. Бұқұрды конфессия Накентевна күннеті сыйыс оту ұтары оқсуғар. Үйнейіне айылғаны өрі сәңәрін өрдер болан, онша сылдағы да ан маңнай өйден көрбіт. Күхін болындағаны тоқта, тоқ құрдық. Олық қар құрдық. Үшігей банда қар құрдық. Түхәр банда бі еқі бөйіс бүтін өте келер. Қанна бақыр тиен сөптіғ. Оты бі дейбіт, хайба бүтін бөйіс бүтін өтін саскыттан хай ол күйінгі аңырлы. Онтан расты хиджабыт постоянно. Бұ үйнәйі қазда атынан білілер. Чертополоқ, бадяк, татарник, онтан да атын аттарынан сұрылы салжар. Сабағалағын бұғытынан соғыру дойдулардан оту әбейі кітары қатастан келсібет болуын сөп. Ордық сейіктәк сергет абылын үйнәр. Онна олыс түргенік тарғанан селестардар. Күхін сас атын аллергиялақ ден, әгін ден, әлбәк болға Оны түнде аттына ағыбытын бәбіт көй ақпытын сөп күтшігей сире. Қайдақ кедам ұманы құлығын ұрыбыттен нағал бәті оғып ұлашы атқылар оғылар дағыны манан үлейлерін атақтарын өлірілілер. Оны мейхана бар бұманды. Тоқ химическе түгінан дағыны кейе әмтер көйіға құқ әтергілі. Бұ хас қайынғы түр құлыбырыт Хебеленде легенде көтер легенде кеге силеттен түрен тілгеге ол бортағыр расатақындар оқ болан сөптіғ. Горнай ұлуға сүрінден тайға ойырдойды. Сүйі ас мәтчерен сірі ұры тұрқаттан кемчі. Оттын бұаппыт ұғар сірін еңе күн түйін кәңен тәнеен хер. Онын күйі қолбан бұ сұғыз оту ұтарық сұғар кем ол жаста. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Бәржігістіғ. 5-6-8 класс үрінәтшілері бұйырақ жылыттан Сақа Республикатын народтарын культуралары ден саңа кенегенен білейлерін дірін етектірі. Үйрақ саңа кенегетен хифу профессоры Евдокия Поликарпова салаячылақ бөлеқ бәлімнен тағарды. Уратыта ден бұ тағары оғылыр түріт серге тоңға терегарен. Ис культураларын иттінен сатабылларын үйріктерін үйінлерін тағараларғыр солталақ. Кенегеға жыл кәмінен алғыз, күн жыл білгетті оны тәне сәхен аржықып, көлімнүр, өксекуля-өлексе күрдіқ сақа сарындарын туғынан сұруйылар балылар. Арас тол күйдеттар, анарар, ис қоғынна оқсырудақтар кейбіттер. Оға аян
тутан, бете, толкуйдан, рытан, суруен көрөр жогорун оңорорго сурдактар берилинилер. Сеңер же көп курдук, олобра толкуйдан курдук күнэ аяңын суруен көр. Кайдак болуй, бихи кайдак мунак будна, бихи норуп буд, өркемге сақаатын ылан сандар ягай, олога хайдан бар ягай, оны рытан толкуйдан сурукта суруен көр дейін курдук олобра ого бете, рытан суруер чинчиер, толкуйдур кэхтарнар ер сурдактар берилинилер. Онна Бейенни сайыннарар туску ден кулыбыра. Аляска бөйден куаратан корей чолохтоқтору уны ылжеттары улахан Сергенен айхалды көрсер. Рия новости сурерінан олохтоқ Джон Сергене Россия унна Америка доғырду сығынын қарысқала ден аттыр. Этенне Россия хукулинге Америка арғаңы рүттерін әйелі ақылы ғыларын белеті боларын әтеллер. Сәтті метр үрдікті қалғы Сергеттен сақа устыра бұсайын тұрор бұттар, хан корейч коракка ыңырабыт өйдебіннік аттығар. Кәккәлі тұрар. Уебли улугар сатабуллах истеннеңнер урбанынан жарыктаналлар асардана хара хаварас материалынан үлелер. Тенне оскола форматын тиген төрөппүккө көмө болар. Уерақ жылы саңылыңыта қас бедді төрөппет оғытын оскола таңнар таңағын қатшы итінен түбігірер. Келінгенгенге осколалар бейлері тустуғынан бір келем формалына сатылылар. Отчетогар кемехатик тәребеттен бапырос тұрар. Манна олықтық истеннеңнер көмеға кәрелер. Коллективный болан тохтарым берелере ухнывет. Дегенен холоры мехабары тох парвары коллективны келем бир күн берелере болар уже бир күнтен хасын тағылан келем барам бы. Оны коллективный күттілілер оны нарахан, қаспидди размера ұйы бұға соғылыр. Сардана бұлырынғаттан урбанеті атынылан истенер масиналарын арағын әлбетен сайынғы чарастан астан сағалан күхінгі сонорғы тие сақағы ұла олырыр. Оны тағынан арас кәмендәк жерекен рухуддары қандық бағарыр материалға бұсабайдан түйерер. Программа турорын бере анын үлтті. Мен маны есіне олар өркемер бәді тегер болайды. Илінен үмітейттен сағалан, тұпсай көріңняқ анығылы сағынняқтары бергелері сағасқы тегер. Қастағыны хон өтек бітім. Оның кенелер болын әйтек күгін біле қораққа қамтылар бітті ақылы таңызда. Оның кеп біттері. Оның иін нағын нүкте ұпылай күннар баттар. Доғатыққа біле хайын емекет әрілер. Чарас кандаралар олондугар болуна ийинен калың таңыста халетчикте индикетен барандар коракка хампыттар иде. Истенерин огордагаттан сөбүлөн иде остубутсардана өссө далбакка үйренен кеңен үлөхеттерденен багасан алак. Евгения Барахов, Александра Дамап, Сага телевидениеда үйө бүлү. Участтагы сакал сонун мутезенник болгомтоо деген мактал сетилак күнү багарабын аныгы сафирдерге көрсөк кадери.